¿Qué has encontrado? Un grillo de falciforme ya me he liado. Grillo de monte. Falciforme. Falciforme. Muy bien. Y lo hemos encontrado aquí en Toledo, pues tiene las alitas así un poquito más alargaditas. Para camuflarse. Uy, ¿dónde está? Aquí está. ¡Hola! ¡Soy un grillo verde! ¡Ja, ja! ¡Me como la mano! ¡Ñam, ñam, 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 ñam!